get li dan laform, avan ki nou rant dan le fon du bidze, nou konstate ki nou ena le Premie Minis ki osi minis de Finans. Wi. Se pa li ki finn amenn bann konsiltasion. Se pa li, junior minister, se le junior minister. E bann konsiltasion inn vinn enn fars azordi. E nou kone ki depi ki sa gouvernman la inn vinn o pouvwar, ena enn red carpet treatment a sertin dimoun dan sa pei la. Nou pe koz ranforsman du pouvwar oligarsik ki finn ena, ki Navin Ramgoolam limem personelman, li finn investi dan tou kanpagn ki bann la fer. Donk, li kler ki le swa de sa gouvernman la e de sa Premie Minis la, se soutret la responsabilite du devlopman du pei a enn seksion, a enn elit ekonomik ki finn diriz sa pei la depi lepok kolonial. Donk, otan pou tou seki li ti koze lor lariptir. Dezieman, mo obzerve ki apre so diskour li fer dan parlman, se rar, mo trouv sa sou, bon, sou Pravind Jugnauth osi finn arive, ki li pa al dan bann aktivite, dan bann explikasion mediatik, donn bann explikasion e tou sa. Me junior minister finn fer li so landime. Non, junior minister, bon, taler nou vinn lor la, nou vinn lor la, hein, parski mwa, mo dir avek so, mem avek so de gouyav desinn la, mo fer enn propo tan. Right. Me li montre le serie ki bann la akorde, ki sa gouvernman la akorde a sa lexersis bidzeter la. Pa finn ena konsiltasion, mem parmi bann parlmanter, pa mwa ki dir sa, se Khushal Lobine limem, ki linn ekrir enn let, linn avoye, e la par laswit, finn ena enn rankont avek bann parlmanter, kot finn dir zot sa kat gran slogan, zistis sosial, lefikasite, solidarite, san ki inn rant dan detay de sa deklinezon de sa bidze la. E osi nou obzerve ki se enn bidze dekouzu, enn bidze ki konport boukou bann eleman resofe, ki ena ki dat depi 30 an, 35 an ladan, ki nou pe gargariz avek bann slogan. Se enn bidze don le fon prinsipal, li tourn otour de la SAP, enn reform du pansion. SAP, bon, ena dimoun pe dir se solision Ashok Payag. Me mwa, kareman, mo pou dir ki SAP, se san amour prop. Right. E taler nou pou rant dan detay, me li vinn explike ki lapopilasion zordi bizin konprann zafer. Mo pou revel zot azordi kan enn bidze ki nou dir konsiltasion pe fer lor plizier mwa, enn zafer osi serie. Nou met enn ti kronolozi ladan. Lane dernier, le gouvernman pran ladesizion pou etann laz du peyman de BRP. Right? Alor ki li ti promet lekontrer ek double pansion, enn seri de kiksoz, lor sa baz la ki, lor sa baz la ki li ti eli, lor sa baz la ki li ti met enn manifest elektoral, e apre, zot inn servi enn seri bann paravan, kouma lakes vid, State of the Economy. Taler nou pou vinn lor Moody's la isi, parski ena boukou zafer ki nou dir, ki dimoun pa ti pran kont, ki zordi zot pou trouve se bann realite. Donk, apre ki finn ena manifestasion, finn ena boukou bann reprezantasion, zot met an plas enn komite. Komite la, li sipoze pran 18 a 2 an, 18 mwa a 2 an, pou soumet so rapor. Donk, seki nou konpran la, baze lor enn rapor interimer ki soumet merkredi. De zour avan bidze. De zour avan bidze. E ki dan sa bann reynion la, mo trouv boukou bann komanter, bann kritik lor rezo sosio ki pe dir ki se la fameuse bande de cinq. Malgre tou diferans ki mo kapav ena ek boukou denonsiasion, e mo kapav dir zot, dimoun kone, mo tousel ki finn pran nom sa bann dimoun la dan enn emision lor plato isi. Lane dernier. Donk, mo pena okenn problem pou repran sa. Me dan sa ka la, se enn lot lekip ki'nn travay lor la. Ena Misie Ramdoorsingh, ena le Financial Secretary, ena Misie Gilbert Gany, right? E ti ena Misie Prayag. Me li pa ilegal ki ena enn lekip ki soutenir. Non, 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 pena nanye ilegal la. Mo pe koz de serie. E ti ena de exper sidafrikin. ki finn drafte. E seki mo osi konpran, se vandredi matin ki finn finaliz lapropozision e ki le Premie Minis inn finn fer enn sel lektir. Donk, a kelke zer selman du discours. Mo pa pe koz du dokiman bidze la. Mo pe koz de so diskour. E se larezon ki fer ou trouv li pe tatone kan li pe fer so diskour dan parlman, parski li pa metriz, dayer li pa metriz le size. Dezieman, li pa metriz seki limem li pe lir. Donk, se tre grav, parski, enn, nou pou vinn lor lintansion sa lekip. Dimoun dir mwa, li pa ilegal, biensir, li pa ilegal. Enn Premie Minis, li pa forseman konn tou. Li bizin enn soutien otour. Me le serye, ou met enn komite ki sipoze donn ou enn rapor pou 2 an, apre tou sa tole ki'nn leve la. Ou baz ou lor enn rapor interimer ki mem pa finn pas par le steering committee. Pa mwa ki dir sa, Ashok Soomon ki vinn dir sa. Ki pa finn ena enn konsansis, pa finn ena enn soz. Donk, seki ve dir ki sa komite, sa ti lekip ki'nn zwenn la, zot supersede le lezislater, le parlmanter, tou sa bann lexekitif ki ena dan soz. Donk, sa se grav. Aster nou osi obzerve le nivo e lintegrite de nou bann parlmanter ki finn al lor bann media, zis apre bidze, kas disik, tou kalite propagann inn koze, san ki zot mem konpran ki ena dan bidze la. Mem zordi, mo pe ekout bann diskour dan parlman, pena enn depite di gouvernman ki kan li koze, li pa ale, my Prime Minister, my, kouma dir, bann diskour lor bidze, li rezim a kas disik lor latet Ramgoolam. Me se enn mank total de respe anver lapopilasion, se enn mank de riger, se enn mank de vizion e se enn amateurism e dimoun finn trouv le nivo avek so koko delo san disik, avek so gouyav desinn, avek tou sa bann zistwar ki zot finn rakonte. E tou dimoun pe trouv le nivo. Zordi mo tann Mahend Gungapersad pe dir, wi, nou ena enn sertenn snobism parmi bann parlmanter, zot finn frekant bann gran lekol. Me la, mem seki inn al dan bann gran, gran iniversite, ena avoka, ena dokter, ena tou, nou get zot nivo intelektiel. Nou get sa mank dedikasion ki zot ena. Nou get sa mank degar ki ena vizavi lapopilasion. Omwin 17 fwa Mahend Gungapersad li dir ki nou enn gouvernman avek leker. Mo les lapopilasion tir so konklizion. Eski avek tou sa mezir ki finn, tou sa gabzi ki finn ena dan sa bidze la, ou apel sa enn gouvernman ki ena leker? Depite, minis, tou. Depite, minis. Donk, e ofet, se pa zis sa size la ki zot pa metrize, zot pa metriz okenn size. Nou trouv sa lor tou bann lezot deba ki ena. Zot pas zot letan, le lider di Parti Travayis, le Dokter Navin, enn fraz zot pa fouti dir san bizin kas disik. Ki size finalman zot metrize? E par prinsip, le prinsip de konsiltasion, le prinsip de gouvernans. Pa dir mwa ou bizin enn dimoun siper kalifie, parski Ashok Soomon, li pa, bon, li kapav minis sekirite sosial. Bon, biensir, li enn spesialis de tir kanet dan zwe, hein. Li enn spesialis, e zordi mo pe konpran kifer li pa met kravat. Parski so lalang mem vinn koumadir enn kravat, e ou pa kapav ki kanmem. Se enn insilt. Ou vinn koz enn zafer vandredi, samdi, tou ti bon. Lindi, ou dir ou nene ti pe dir, oubien ou nene kot ti ete vandredi. Ou nene kot ti ete samdi. La ou pa ti trouve, e ou pe vinn rakont enn zafer ki'nn arive anteryer. Se pa dir apre vandredi la. Li vinn rakont enn reynion ki li finn ena, kot li santi kiksoz pa bon. Donk, me kan li fer so deklarasion samdi, li bizin kone ki li ti pe fer. Sirtou ki, sorry, hein, me sirtou ki li ti dan sa komite interministeriel la, e limem li dir ki zame pa finn prezant sa rapor la a li. Donk, sa ve dir, a moman de samdi, li kone ki pa ti prezant sa rapor la a li. Wi, wi, wi. Samdi, li ti kone, me lindi ki li vinn, aster li vinn dir dimoun. Lindi ki li ti vinn dir. Non, e sa bidze la, li non selman enn prev, ou kone plizier fwa, mem lor plato, mo finn challenge Navin Ramgoolam lor verasite bann deklarasion ki li'nn fer o parlman. E ena bann eleman dan sa bidze la ki montre klerman, non selman lor zafer bidze, me lor bann lezot item ki kareman ena pa enn, me plizier lekip ki pe indwir Navin Ramgoolam an erer e par extansion lapopilasion an erer. E kan ou fer enn erer, ou linformasion pa bon, ou desizion pa kapav bon. E kan ou desizion pa bon, pou ena konsekans. Mo donn ou bann sinp lexanp. Ou rapel lor plato, mo ti dir ou dan prosin bidze, pou ena de zafer zot pou koze, Special Economic Zone, wi, avek AI, AI pou ale, wi, AI. Wi, wi, wi. Wi, la pe ale la, AI, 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 apre dernie ler, ou tann speaker dir, "Those in favor say aye." Me kan ou rant dan bann detay sa bidze la. Par exanp, enn inpresizion, enn erer kareman, e li pe indwir bann Morisien an erer, kan li pe dir ki sa kab soumarin ki pou le backbone, wi, de tou sa bann devlopman AI ki li pe dir la, ki li pou pas par Moris. Li fos. Li fos. Ninport kisannla ki al verifie, ou kone se enn express highway ki pe kree ant Lamerik ek Lenn. Li, li panse li al tir so ledan avek Modi, be korek sa, ena pou konekte. Me mars koumsa. Se enn inisiativ prive. E zot pe, e ou al gete, bidze IT, tou seki pe koze AI la, li'nn ogmante zis par 23 milion. Wi. Ou pou trouve ki le bidze di PMO, par kont, li'nn double. Wi. E samdi, dan le breakfast debrief, Misie Damry vinn dir ou, li, li pe pilot bann proze. Savedir, tou sa bann, ou rapel, mo ti dir ou ki bann pli gran skandal ki pou ena pli divan, li pou lor Safe City, li pou lor bann data center, li pou lor tou sa bann devlopman, lor bann proze teknolozik la. Wi, wi. E aster ou pou konpran dousman, dousman, kifer ena sertin dimoun ki pe anvi ki zot ki pilot sa bann proze la. E akoz sa ki met sa kas la lot kote laba, pou kapav ena enn kontrol lor bann proze. Ena enn gran mizanplas ki pe fer. Mem lor lafer pansion. Ena, ou kone, dimoun, nou sou linpresion, mo'nn ekout Kougan koze, li pe dir ou ki ena 10 miliar ki ti pou met enn mank a gagne lor Chagos. Wi. Me si ou fer enn betiz lane dernier, enn dimoun ki pa'nn al lekol, li kone li pa kapav met enn som ki li pena dan so bidze. Li koumadir ou'nn aste enn biye lotri, ou al pran enn loan labank, ou dir li koumsa, me mo pou gagn sa lotri la. Wi, wi, wi. Me donn mwa kas la touzour. Zot fer enn betiz lane dernier. Aster zot ena enn short de 10 miliar lor tax. Alor ki zot dir, zot dir, mank 20 miliar, be nou fer sa. Me donk, which is which? Me ena enn lot narativ ki personn pa pe pran kont. Depi koumansman sa zafer pansion la, mo finn atir latansion lor enn dimoun an partikilie. Misie Bernard Yen. Ki dan komite dezexper. Ki dan komite dezexper. Mwa, si mo ti dan plas Premie Minis, premie zafer ki mo ti pou fer kan vinn o pouvwar, mo apel sa misie la, mo dir li koumsa, avek le CEO de NPF, vinn explik mwa kifer ou'nn met tan kas dan tel konpagni, kifer ou'nn fer sa, konbien pe gagne, donn mwa explikasion. Ou panse ena bann vested interest? Non, mwa mo panse, get sa, pa mwa ki'nn amenn lager UIL. Si pa ti amenn sa lager la, 1.4 miliar, ale sa. Ou kone konbien kas zordi nou pe asiz, le gran, sa mizanplas ki mo pe dir la. Get ki ti pou arive la. Sa komite dezexper ki pou soumet so rapor, li pou vinn propoz kreasion enn antite ki pou zer, savedir seki Ashok Soobron apel NPF 2.0. Ok? NPPF. Donk, kot sa kas la investi? Sa kas la, la investi dan tou sa bann sekter, bann gro sekter prive. Parski nou dwa fer bien atansion, hein. Wi, wi. Ki bann sekter prive ki nou pe koze? Se pa bann ti konpagni ki gagn bann kas la. Kisannla ki pran desizion kot met sa bann kas la? Dan tou sa bann lotel, dan tou sa bann proze la, kisannla pran desizion? Sa bann dimoun la. Misie Bernard Yen inn gagn apepre 22 a 23 milion par an pandan dezane pou advice ki li finn done o komite investment de NPF. NPF. Me li bizin kapav vinn explike lor ki rasionel. Explik mwa kifer kan UIL ti pran 400 milion e pa ti kapav peye, ou'nn donn li 400 milion ankor. Mwa, si mo ti Premie Minis, sa premie zafer mo ti demann li. Explik mwa, misie, mwa, mo pa aktier, be dir mwa, kapav ou ena enn lozik, kifer ou'nn investi dan sa bann konpagni la, konbien pe raporte? Le dram ki dimoun pa konpran, zot pe dir koumsa, be bizin ogmant laz retret, bizin koup pansion, Means test. Parski pena kas, ena vielisman popilasion. Sa bidze la, kouma mo pe dir, se enn volte-face, e prev a ki pwin zot pe koz manti. Kone, ti ena enn, nou ti apel li Pinokio avan. Right? Me ena, sennla nou apel li, ou kone, ti ena enn personaz, ti apel le baron de Munchausen. Right? Ki ti enn manter patolozik. Ti pe invant tou kalite zistwar. Be, mo ena linpresion ki Navin Ramgoolam, dayer nou ena enn sindrom ki nou apel le syndrome de Munchausen. Pourkwa li soufer de sa sindrom la? Parski ou pa kapav vini, vinn rakont bann zistwar dimoun, san ki, kouma dir, ou panse tou dimoun kouyon dan sa pei la. Sa komite la ti pou vinn propoz kifer sa institision la. Sa institision la ti pou deside. Ou kone kot nou al gagn sa prev la? Kan misie Soubron ti vinn, li vinn dir ki ti pou lock sa desizion la, pou ki A ki pwin li grav sa, Rajen Valayden? Non, parski gete, lerla sa komite la, kan li pran desizion, fer kouma dir, mo dir, mo donn Aswin Boodhai 10 miliar. Mo investi 10 miliar kot li. Aster, personn pa pou vinn challenge mwa lor la. Mo donn tou mo bann kamarad, e bien souvan ki arive, ou al gete dan tou komision ki finn fer, finalman, enn dimoun dan sa komision la mem ki vinn alatet sa institision. Ou konpran plan la kot ete la? Wi, wi, wi. E sa, personn pa pe trouve. Personn pa pe konpran kouma Nita inn dir, dayer lane dernier, enn bann revandikasion ki nou'nn fer, nou pa kapav amenn reform dan enn bidze. Li bizin fer separeman. Li bizin enn zafer separe, enn zafer ki demann konsiltasion. Isi, ou pran desizion, apre ou fer konsiltasion. Aster ou fer konsiltasion, ou pa pran an kont seki inn konsilte. Ou pran enn lot desizion, ou pe fer betiz lor betiz lor betiz. Trial and error. Non, mem pa trial and error. Betiz lor betiz, mo dakor. Sertennman betiz. Pa mem try la. Li outright enn blunder. E kouma mo pe dir ou, ala seminman la ete, parski kifer, the loot, se sa 260 miliar de NPF. 160, non, 160. Non, plis ou met, plis NSF. NSF, tou ladan, li apepre de 16 miliar. E whatever it is. Seki mo tann dir, li 160 plis 40. Plis 40. Bon, anfin, plis 20 ankor. Ale, 20. Met li 200, 200 miliar e kelk. Right? Sa, se sa ki pe konvwate, ou le dir. Li pe konvwate. Eski li pa osi enn stratezi pou pous dimoun ver enn private pension scheme? Sa osi, li dan balans. Sa, li kler, gete, kouma mo dir ki mo pa get lareform pansion an izolasion. Depi plizier lane, nou pe koz de zafer, demantelman welfare state ek poperizasion laklas mwayenn, setadir apovrisman laklas mwayenn. Sa bidze la, li vinn konfirm. E tou sa bann dimoun ki, Nita pe dir, bon, bann kamarad ki pa forseman tor, kan mo pe get zot bann diskour, me ou pa kapav vinn dir mwa, zot pe koz laklas mwayenn ladan, kouma dir sa bidze la, li vini pou ed laklas mwayenn. Montre mwa enn zafer ki pe ed laklas mwayenn ladan. Wi. Pena bann mezir. Pena. Pena. Montre mwa enn zafer, zot pe koz PME, PME. Depi tou seki zot pe koze dan sa bidze la, se di resofe, se bann slogan ki'nn gargarize depi dernie 25, 30 bann lane pe ale. Wi, wi. Ki pou kre plis lespas. Parski PME ki bizin zordi? Akse kapital, akse marse, akse a teknolozi. Wi. Ease of doing business. Ki bizin kapav fer sa. Wi. Me tou seki inn fer par bann gouvernman siksesif, se touf sa bann PME la. Si zordi nou pe resi sirviv, mo'nn dir toultan, sa lekonomi informel, li telman for zordi. Wi, wi. Li pe tign lekonomi, e boukou se bann inisiativ prive, se bann inisiativ sa bann dimoun, zom, fam, ki pe travay. Se pa enn stratezi gouvernmantal, se pa, e pou mo revinn lor kouma gagn kas. Dernie fwa mo'nn dir ou, lor plato, ki meyer fason gagn kas, si ou bizin trouv 20 miliar, premie solision, se aret kokin. Boukou plis ki sa, se lindistri ki Aret kokin, ou pou trouv plis ki 10 miliar ou pou trouve. Arete sa bann kontra bidon ki ou done, arete sa bann, parski gete, pa vinn dir mwa koripsion. Sa kou la, kan ou dan lopozision, ou dir mwa koripsion partou, kan ou vini, ou dir mwa, ou dir mwa koripsion, se enn persepsion. seki zot dir. Deziem zafer, mo pran lexanp, zot kontan pran lexanp Singapour. Wi. Me mo pran lexanp de Temasek, lorganizasion ki investi, li pran kas pansion. Wi. Bann travayer Singapour, ya. Wi. Li investi. Li pe gagn retour de 14 poursan. Zordi, larezon ki fer ki dimoun pa pe koze, ki fer nou pa pe kapav peye osi, se pa parski vieyisman popilasion, se pa parski, la yer le Premie Minis vinn dir ki life expectancy inn diminie. Exactement. Enn gran ave ki sa Premie Minis la fer dan so diskour. Wi, wi, wi. Li vinn dir ki life expectancy, alor ki kan zot ti zistifie reform, ki zot ti dir? Dimoun viv pli lontan. Dimoun pe viv. E mo ti dir sa lelandime sa, hein? Wi. Mo rapel. Dimoun viv pli lontan. E se enn foste ki zot pe anbet dimoun. Si nou resi friktifie larzan NPF, si nou resi travay bien, nou prodwir, si enn gouvernman travay kouma bizin, nou kapav afford, e li le devwar. Parski kan mo dir, kan nou pou tous, pansion universel pou tous. Se pa zis pansion universel. Le welfare state. Mo pe koz le welfare state, leta providans, parski enn zafer ki dimoun bizin konpran. Ena boukou dimoun ki vinn dir, ou kone, entel gagn tan kas, pa kapav. Enn zafer zot bizin konpran, lalozik, lafilozofi de welfare state. Si zordi, sa bann dimoun ki pe dir sa la, boukou inn al lekol gouvernman ladan. Boukou inn al, kan zot malad, zot al lopital, zot gagne. Zordi, kan zot eze, zot vinn dir, ou bizin demantle tousala. E ou pa kapav diskrimine enn dimoun ki bizin. Le trwa fondamantal, pwin fondamantal dan leta providans, dayer ki William Beveridge definir, se iniversalite, iniformite e inisite. Setadir, tou dimoun gagne. Tou dimoun gagne. Tou dimoun gagn parey e pey zot dan mem form. E nou kapav fer li, nou finn deza fer li. Enn gouvernman ena enn devwar de verite. Navin Ramgoolam, li pe dir ki li vinn dir lapopilasion laverite. Mo pran lexanp de Moody's, ki mo'nn arsi dir. Wi. Depi plis ki enn an, mo pe explike ki Moody's, so rating, li inpakte, e dayer mo tousel ki'nn pran non la, parski mo trouv zis Roshi Bhadain ki bien apre li vinn koz lor kouma li inpakte lor labank ki investment grade, wi, me li pa dir non la, parski ou kone, se enn vas sakre pou tou politisien sa, MCB la. E la politisien dan gouvernman, li pa kapav pronons sa trwa alfabet la. Zot gagn problem pou pronons sa trwa alfabet la. Ou mazinn ou ki nou finn oblize pran enn seri mezir drastik, wi, dan pei akoz Moody's, e ki o final MCB inn fer 19 miliar profi. Zordi, lakreasion de larises par sa bann oligarsi la pe fer andeor Moris. Si sa gouvernman la pe panse ki bann la ki pou amenn rises, li pe fer enn gro erer. Nouvo rises pou kree par bann PME, bann emerzan, bann start-up. E nanye pa pe fer apart slogan, apart krwar ki, kouma dir, get sa, si nou serye, enn vremem, enn sadis sa, si nou pe krwar ki misie Damry ki pou amenn sa revolision la. Si li pa pe fouti explik seki li pe anvi koze, sipa ki gouyav desin li inn al kase, sipa ki transfer kas li pou fer, tou le lane li vinn avek enn nouvo gabzi. Koze li pa pe konn koze. Lepep so ledan pe grinse ar gouyav desin la, finalman. Non, mo pe dir ou, be, non, li montre le nivo. Li montre le nivo. Mo donn ou enn lexanp. Zot pe koz serye, zot pe koz responsabilite, zot pe koz solidarite, zot pe koz efikasite. Explik mwa, 25 an de sela, mem 30 an, ti ena zis minis ledikasion. Wi. Me kifer zordi mo bizin enn minis ledikasion tersier ek enn minis ledikasion? Me met enn minis ledikasion primer, met enn minis ledikasion segonder, met enn maternel. Pre-primer. Wi, ena Khushal Lobine ki dir bizin ena zis 15 minis apepre. Non, non, mo pe dir ou, kan Navin Ramgoolam, zordi mo poz sa kestion la, so figir, vinn explik mwa, kan li pe koz riptir. Oubien eski parski bizin met enn, li pe get so lekilib kasteis ki li pe bizin satisfer, enn kliantelis politik ki li pe fer sa. Me kan ou desid pou fer sa, ou pa vinn koz riptir. Exactement. Enn swa sa. Ou pa vinn koz riptir. Ou pa vinn anbet dimoun. Mo donn ou enn lot lexanp, enn inbesilite ki zot pe fer. Dernie gouvernman, ou konn sa larout ki'nn fer ki travers terin Medine, wi, wi, pran depi Lavizi vinn soz la. Ou kone lontan kan fer enn proze, ena enn zafer ki apel cost sharing. Savedir kan gouvernman pe fer enn semin, sa parti prive ki pe benefisie de sekter prive, la, li join ladan pou fer enn, pou donn enn depans. Infrastriktir, wi, wi. Sa larout ki pe fer M4. Wi, wi, nou tann sa. Right? Ki Osman Mohamed, ki enn inzenier de formasion, ki abitie koze, limem inn kondann, li dir pa bizin fer sa larout la. Pa mwa ki dir sa, Osman Mohamed ki dir sa. Ou kapav rod dan tou koupir de pres ki kan ansien gouvernman ti vinn dir fer larout la, li mem ti pran pozision kont sa. Zordi zot pe persiste ar sa larout la. Ou kone konbien variasion pe rod fer lor sa larout la, zis pou benefisie sa bann gro kapital? E ki nou ki pou pey sa? Zot, zot pou rann sant komersial. Nou, nou fer larout, nou fer flyover, nou pou fer tou. Pou bann la fer kas. Me kom dabitid. Ou kone, si dimoun pe krwar, mo pena okenn problem. Dayer, kan mo'nn koz iniversalite pansion, toultan mo'nn dir, pa parski misie Arnaud Lagesse, misie Dallet, misie Noël, zot gagn otan kas ki bizin priv zot de pansion. Zot bann dimoun ki kontribie, zot enn dimoun, enn drwa iniversel ki ena. Parey kouma ler li respire. Me selman, non pli ki mo pou kosionn bann abi ki ena. Parski nou kone ki sa bann konpagni la kontribie boukou dan eleksion, dan bann parti politik, dan bann politisien. Me zordi, kan nou pe dir ki bizin koup pansion akoz pena kas, se enn fos explikasion. Eski ou'nn fer, Navin Ramgoolam enn dokter? Right? Eski ou al pou enn anpitasion direk oubien ou sey lezot tretman avan? Enn sans li pa pratike. Li koup pansion la, avan ki mem li'nn sey diminie gaspiyaz, li'nn sey fer lezot, li'nn sey trouv lezot solision. Se sa ki nou pe repros li. E non pa parski mo pe kritik sa gouvernman la, mo pe kosionn gouvernman avan. Sa li inportan, nou dir. Se enn verite ki nou pe bizin dir zordi. Non, me eski le MSM, lansien rezim, li pa responsab de la sitiasion, ou kone, inn done, inn mont pansion, inn ale mem. Non, atann, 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 atann. Nou met sa, nou met enn lord ladan. Me lansien gouvernman la, kouma ti vinn o pouvwar, hein? 2014. Lor ki ti fer kanpagn? Gaspiyaz, koripsion. Lor pansion osi. Lor pansion. Ti dir pansion pe vinn 5000, mo rapel alepok. Donk, tousala, tou sa bann zafer, parski lot la, la ti pe fane, ki ansien gouvernman la vinn o pouvwar. Se pou sa ki ena, si, ki fer sa gouvernman la vinn o pouvwar, se parski avan li la ti pe fane. Donk, pou ale koumsa la, lerla tou kou nou mem ki bizin ankese. Non, me se sa. Mwa, si, permet mwa. Mo krwar li inportan nou dir sa osi. E nou met li bien kler. Li pa ditou le ka ki nou kapav dir, be, ansien gouvernman ti pli bon. Ou kone, seki nou pe viv zordi dan sitiasion de finans piblik, li an grann parti akoz gaspiyaz ek koripsion a gogo ki finn ena dan lansien rezim, oranz, zoranz. Nou finn trouve ki kalite gaspiyaz, dilapidasion de fon piblik, e get sa, kan nou get bann sif, det finn double. E pa zis zafer Covid, se pa ki zafer, tousala, se bann, nou tou kone, dan Covid, kinkayri ti pe vann mask, tousala. Nou tou konn bann zistwar la. Donk, finn ena bann zafer grosie, degelas, ki finn arive avek rezim MSM. Wi, wi. Anou met sa bien kler. Napa lakoz zordi sa bann la pe fane ki lot la la vinn tro, tro zoli, tro zoli la. Lot la la ti degelas e malang osi. Donk, sa bann la, malerezman, inn pran, toultan mo dir sa, mwa depi koumansman, mo'nn desi kan mo'nn trouv signal ki finn avoye kan inn ranplas Basoo par Karl. Kan ou'nn fer sa, pa bizin al plis, seki Rajen pe dir la. Sa bann zafer riptir ki ou pe dir sa, pli down the road sa. Lamem la, o debi, ou'nn fini donn enn signal ki ou pena lintansion fer okenn riptir. Ou pe zis pran bann move manier Pravind Jugnauth. Non, me eski ki li ti ena bann move manier. Non, li ti pe koz bann advisor ofisiel. Wi, wi. An plis, mo pa pe koz bann advisor inofisiel, parski ou kone kifer mo ti dir o landime eleksion, avan, savedir zanvie 2025, mo dir ki sa gouvernman la pou perdi an popilarite, so popilarite pou degringole. Se parski mo trouv bann kiksoz. Mo trouv sa mizanplas la. Zordi, ena bann dimoun dan lantouraz, kan nou pe dir, tou sa dimoun ki responsab pouritir ki MSM inn fer. Boukou ankor an plas. Exactement. Boukou ankor an plas, inn sanz kazak, inn sanz iniform, e sa bann la ki pe gagn latansion de Navin Ramgoolam. Tout à fait. Seki ankor pli grav. Me eski li pa di a enn sistem, parski a la fin de la journée, Rajen Valayden, nou kapav dir ki ena bann dimoun ki gravit otour de Leta, ben, se bann dimoun ki profit di sistem, e pena vreman enn volonte d'enn riptir politik, sinon le PM e so lekip ti bizin kapav kone ki bann dimoun ki li sipoze fer bann sanzman. Get sa, mo trouv enn komanter. Nou trouv boukou nominasion, mem dimoun revini. Mo trouv enn komanter ki, bon, mo pa enn fan de Gérard Sanspeur. E mo trouv enn zafer ki li'nn mete, ki Ramgoolam pa antour, so bann advisor ki antour. Me kisannla inn nom sa bann advisor la, mwa? Exact. Non, the buck stops with him. Donk, fode pa fer abstraksion de la responsabilite de Navin Ramgoolam. Li tousel ki pou port le sapo de tou seki pe arive, tou nominasion ki li'nn fer, ou nominasion ki li pa'nn fer, tou sa bann, kouma dir, musical chair ki'nn fer dan bann nominasion. Se li responsab. Se li accountable. Parski sak fwa mo trouv lor bann rezo sosio, kan nou met dimoun, the right man at the right place. Wi. Tou dimoun met sa. Kan pou dimoun la deor, met enn lot, bann la remet parey. Tou dimoun mete. Me dimoun bizin aret vinn swiver. Mo poz ou enn sinp kestion. Kifer bann minister pe lwe batiman, e pe partou, partou. E pey boukou sa. Kifer se zis Misie Chan Sewgo ki gagn pli boukou? Ou kone sa bann kourtie ki ena la, dan tou biznes ki ena. Ou kone la, si ou anvi al vann, mo pa kone mwa, poul frir dan airport, ou anvi soz, 500 000 roupi, ena dimoun kapav fer ou gagn lanplasman laba. Tou zafer, e mo'nn dir, nou'nn ranplas lakoripsion par lextorsion. Le konba kont ladrog, e sa, se enn lot aberasion. Wi, wi. Dan sa bidze la. Wi. Inn pas an vites lor la. E la, aktielman, mo pe dir ou, mo pe travers, ena enn ka ki mo pe temwagn bann kiksoz, ki dega enn droge dan enn lakaz kapav fer. Wi, wi. Wi. Li extrememan penib. Nou ti deza konn li, nou deza trouv li, e partou li pe arive dan kat kwin Moris. E li pa tous enn sel kominote, li pa tous enn sel klas sosial. Mo pe dir ou, ena plas, ena bann dimoun travay dan bann senior executive dan le prive, ki pe bizin kasiet, kamoufle, pou al aste ladrog pou zot zanfan. Mo pe koz lagravite de sa problem la, e ena enn sel mezir ki, kouma dir, korek. Wi. Ki, kouma dir, vremem kapav amenn an parti enn solision de, se kan zot pe konverti sa, enn wing de ansien lopital Flacq, wi, pou fer enn rehab center. Le minis Baichoo, avek ki souvan mo finn gagn bann esanz. Ki kanmem pe fer bann zefor, nou kapav dir. Li pe fer zefor, wi, me selman, pena enn vizion. Pena enn vizion ki vinn depi lao. Wi. Get par exanp, lor enforcement. Esele, ou le dir. Mo donn ou enn sinp lexanp. Si enn bidze inn pran bann mezir pou kas lerin mafia, kas lerin ladrog. Bizin ogmant lapolis. Ou dir trafikan pou per. Wi, bon, kan inn bese la. Non. Isi, trafikan pe fer TikTok, pe felisit gouvernman la pou so mezir, pou so bidze. Nou kone ki ou pe dir, wi. Right? Donk, sa tousel, li enn lexanp de seki nou bizin atann. Lagravite. Ou ena enn rapor Lam Shang Leen ki'nn fer, ki pe dir nou demantle ladsou. Wi. Ena plizier, be, get sa, swa nou pe badine, nou depans enn ta kas pou fer bann rapor ki nou met dan tirwar, la nou pou vini avek enn lot rapor ankor. Zordi, la sitiasion de law and order, li enn fayit total. Me nou trouv kanmem, e le Premie Minis, li non selman minis de Finans, li osi minis de Linterier. Wi, wi, lasekirite, nou trouv law and order.